hamai sini media person sono tungtini haino hai techa su goso yabo tungtini soba so khana phalajak sikare bari bisini 3 number wato abo adengkur kamuno klayo awro sung phaimangai actually sanatangai bor nok parangga kai ba kamingge koro ya borok purbo basai bari bisini andro 3 number wat abo sikari bari no Gopalnagar sikari sung saimagana thanai 4-5 sage kaisa tini thitangjak tini borongna omrit ini buya buthajagai abo norok tini media ro nong bisintikai kobongma nokro nukhana buya buthajagai borok thimani ulo tini bongni nok nukhungo borok tongragya eba kebo kore hasuk paraba tongthani je chala khorsa susuk busai tongmani busai buya buthajak kha aun bagai borok tini oro tini champahor sikari bari bisini 3 number wato oro borok phai tongkha tini borong nang thitangjak omrit ni bini logisong oro sung phaima kankhai bini tini borong nang omrit kineni bini busajuk bini sajuk kusu borok khorongni tongmani obokai nukhan bokai okra te kaisa kusu 6 বছর ungkha thanai kisudin age bini saksuri hamia kiu ko wa unga bo hospital thangai thijaka borok rang kusia kerini ungmano khana borok kamgai treatment khaimaliya ga jora sungo saiman slamliya haibeno ko kore sung buka khamjak bongni je haya chaifur sungo subai maliya saimaliya magai aba tiri bongni paithani pandawo sung tiri bini 13 dino kihisa bongno sung subaso khlanen phaijak oro kobang rimia phano sung kihisa bo ek bo khokja khongnei 5 টাকা 10 টাকা mili naino sung tiri je phainero sung subaso khaman klayo oro sung tiri phaiman jakha ang niji khoi political district promotion working president Tisit Deborma tai oro phaiman jakha pagi asini khoi zonal development ni chairman chini borong nang Bisu Deborma tai logitongo chini 26 assembly block committee ni vice president chini borong nang Subol Singh dongo tai chini regional ni kobongma tai bagi leader dongo tai chini Basaibari regional ni vice president chini borong nang PTC Deborma dongo tai logitongo chini o Sikarbari bisini chairman dongo tai member ok tai chini regional kobongma dongo bolong ni joton bumang sale chini protection nubakhina so tini oro porno phaimani kobang suk rinamus mo rimeya haibeno je mante chung tini borno ro subaso khanai ne chung phaimani ngo